esibhakweni. Amen. Umhlambi uyayazi uba nelungu, umhlambi akayazi uba nelungu. Umhlambi wayilibala, umhlambi uyajoke. Amen. Nako lusenyuka uba nomsindo. Amen. Ngoba utheni? I can't understand. Amen. Kanti no understand ukuthi kodini ibuyeka abantu. Udali ibuyeka sinandile bayemabheleni. Amen. Atoda kubona wathi wafana ekuba kaKaizer. Amen. Amen. Kanti uba ubuye indoda ezinxulele athi kodini ibuyeka abantu kodwa hayi kodwa mkhulu. Amen. Kodwa ngiseluka uphambi kwakho. Amen. Understand. Amen. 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 Kuthiwa lo muntu mambhele pha JJ. Ayi utheni ngatawufundanga nje. Kanti ku-principal owayekufundisa phaa JJ. Ukubuza ngamabomu ufuna ukubunda wona. Amen. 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 Uthi wena hayi ndifunda beJJ and ndiyakwazi beJJ ayihleka kanti beqhwayi. Amen. Ufuna ukubunda wona phi? We understand. noYesu Kristu ufuna abantu abatheni Aba-understand. abantu abanga-understand isoze bamazi uthini. Amen. Soze bamqonda uMancele, abasoze bamazi uYesu Kristu, abasoze bakwazi nokungena izulu, abasoze bayazi nokuvuka kule ndawo ukhona uThixo kanyani kekho bosebenzisa inyama. Amen. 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 Ngenxa ntoni? Understand. Amen. Hallelujah. Amen. iBhayibhile ukho kwenye i-night prayer pha ibhale eBhayibhelini eyibanjwe nguPawulos. Amen. Amen. Uthe wangena pha baqabele upstairs ngendlela engaphezulu nale bakuyo. Amen. Amen. Bayefika bakusebusuku yabona ebusuku mose abantu bayathanda kwazela ebusuku. Amen. Uthe pha uPawulos wathi wangaculwa wangathandaza uzokushumayela yena. Amen. Amen. Awuthi washumayela lapho abantu banemesithi Amen. oyi-one wasekwabhudo wawa. Amen. Njengoba upstairs downstairs yena wehle building phezulu wafika wafeza. Amen. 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 Baqala bavuke nawa yekho umuntu kuleyo ezathi kona kuleyo asebenzisela umvuso. Amen. Amen. Wabona phose abantu bafunushela dayithethayo bodwa abantu wathi mani adisifuni iphiliphili yenkozweni. Amen. Isiphiliphili adisifuni enkozweni myekeni. Amen. Bamyeka wathi ugqiba kwanga wafika wambeka izandla wathi ndandini ngaphika isiphiliphili ecaweni. Amen. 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 Ngoba babalindele bona into yoba inkonzo izawuvutha izawubashushu kanti uPawulos uzofundisa. Amen. Ngoba ufuna abantu bathini Ba-understand. Hallelujah. Amen. Sake nangena kwenye inkonzo apha kokuthetha umuntu othetha i-English nomuntu othetha isiXhosa. Ngoba umuntu othetha i-English abantu sebethi hallelujah phezulu ayakathenda lo wesiXhosa. Amen. Oh, anizuyiva lendlela apha ngoku because bengisalinde kude kumtolike nalona wesiXhosa ndizoba elesithili we-English. Abezi-English sekudala beqhaba izandla nalo dlala ikeyboard sekudala bekiziphikisi ngoku andizeva nowakuthwala. Amen. Abantu abaninzi abasoze ba-understand. Amen. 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 Ithi iBhayibhile ke uThomas wathi yena ukuze a-understand ufuna ubona imigqobho yamanxeba kubani? kuYesu Kristu. Amen. Ukuze aqonde uba nyanyani uYesu Kristu. Ngoku uYesu Kristu ethe mna ndim uvuko, ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso, kodwa wafuna ukuba ntoni? Amanxeba esandleni. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze athini? Understand. That means abanye abantu bakholwa ngokubona. Amen. Hallelujah. Amen. So xa sowumbonile uYesu, xa sowunawo ubungqina nobe buncinci nobe ubukhulu sesu-understand uba noba sebungekho ubungqina uyabona busekhona lo wayesu wekunikile ngoku isenguye. Amen. If wa-understand loo nto leyo uThixo uzawusikelela. Hallelujah. Amen. If wa-understand into yoba ndinemali xa ndine-10 rand Amen. wanele yiyo uyi-understand uba i-10 rand imali. Amen. uyi-understand uba nge-10 rand ngawuthenga ubani. Amen. Amen. nge-10 rand ngalithenga ikhandlela. Amen. Amen. nge-10 rand ngasithenga isonka. Amen.